Pasando pa un tópiko, e asuntu di barkunan di turista tambe, awor un bia pa dia, un desishon tumá kaminda ku tambe tin awor impuesto pa turista. Hendenan aki, for di bo punto di bista, a pensa riba e trabou ku a kosta pa logra haña barkunan di turista aki na Boneiru? Laat mi bisa bo, mi tin un sintimentu manera ku e hendenan ku ta den gobièrnu aki, pa un motibu òf otro, tur lokual ku tin nan ke kambi'é òf mank'é pa mustra ku ta nan kere un kos, na lugá di ku lokual ku tin nan hasié mas mihó, pone funshoná mas mihó, trese mas benefisio pa Boneiru, anto bati riba nan pechu, mustra kon algu ku nan a haña asina na kresé i bea nan. Pero e e manera ku ta diputado awor aki, masha bon hende, bon famia, tambe hende di Playa Pariba nan, pero Parse ke no ta komprondé i no a komprondé kuantu lucha a hiba pa nos a yega kaminda ke nos ta ku turismo. Di ningun problema si nos ke hasi kambionan, ke men hasi lokual ku tin mas mihó. Esei tur hende ke. Bo tin bo kas, mañan bo ta kambia baño, pone mas kiko, pone kaminda ku ta, anyway, bo ta sinta tur kos pasa, bo no mester ni kansa bo kurpa mas. Ta mooi papia, ta kosnan moderno ku bo pone. Pero e mester bai atras si no. Lokual ku tin awor aki ku bo a disidí ku ta un barku pa dia, ke men abo komo e Boneiru chikitu aki, sin tene kuenta kuantu trabou a kosta pa a krea e área aki di Karibe Sur, Karibe South. Barkunan ta pariba ya nan ta bai Sint Maarten, Sint Lucia, ke luga i nan tabata bin aki banda, a logra di trese nan aki banda. Nos a logra mas tantu tambe pasobra hafnan di Venezuela basá riba henter e koi Maduro ku eseinan a bira hopi peligroso, ke men nan no ta bai Maiquetía, ke nan mester tin otro haf, ora i nan skohe pa krea Aruba, Kòrsou ku Boneiru ku nan ta bai Un trae otro, sigui bai.